Kıstık çugahan komunalle kahistiva salatıgar ügü sülebilirler. Belinge turgunan Respublika Koşolnaydar'ın toğun sette bırgana ottuk sezonugar belemler. Koşolnaydar turuptara ottuk umatık bapuruha Ekaterina Mosova belemnevit materialıgar. Маңнаги хан түстө кыстык шугата отон коммунальчыктар маркы бөлүгөр санка келине сидерери түбү көйгө сылдалар. Бу саат сагаланмы тирбет өтмөгө баткандыла кечене туту тиректер хукка чугабыт. Котеллары туларан техническе обой дөньялары конструктор курдуктан эр болу сууга дегендер үлейттер. Онан икенденден санка келине тудургуанын үлейиде сабаланар. В ходе этой котельной должны ликвидироваться две аварийные котельные, которые находятся в этом поселке. Это котельная «Дружба народов» и котельная кадетской школы. Вовсенен Жекускейга сюйен ағалар котельный бар болана этинтен отудеккете улахан кымталақтар. Сылаға береге коммунальный векторы сүнгінен білімне өттір. Арай өрімен сіппекке сүрбе үш немерді осколаға, этенме үш немерді поликлиникаға, оны серге табаға бөлеген балығатығар бұтар бұттар. Tuhanah tevkiler belen bolular ve otobundan barıhtara. Bugün neyle bütün hükümetten uzay bilgi sürece sudaşlı rejim ağız gradı var ki uzay kalevit. Onunla kadar neyle sanatıktan uzay bilgi silahı uzay bulunabilir bütün. Оттон күн баһаңитен үһэ билү улуһун социальный тәлтелерин олорор дийлерин уарана намрыйта. Улуска биһен тоос кочолны үлегер мантан сүлбе үһэ гаһнын оттулар. Уһун кыстыы көрсө бракан үлегер кочолны үлоратан саңдын оран кантатын көһүддү биттер. Бөйө балаһанна үлегер гастан ба хагаланна онан бу үлегекке эһил кватаны кетен айтутуллукта гас оттукка Onunla evi üle barıqta. Vihe bülüleri ağın duran bükünlü 15 uluska 235 koşulmayı otunular. Vursayının Esmurluk ödüden tığınca 372 koşulmayı barıqtan 97 bırıgana silahı kolburga belen. Anıqa uhun kıstıgı etenge tuğulganan 21 milyard ükkörülü bütten bu sunma ağırtın kırı orduğa tutuğa örmüğüne barbıt. Onan bu yıl 400 sağa katiyelmeyi ülağa kiriya. Bu yıl bu kıstık bilmeme hani suvay balığım tonu bu aldan usiyanı onu bulmuluğu olup da. Aldanga bulana 3 katiyelmeyi ülağa girer. Pasiyolak solunuşnay 10 halay 5 megawattak. Верхний Куранах, Ишангар Мегаваттах, Ушкугабе Хелегатта, Мощная Виллер, Насосная группа Толарибита, Мунна Биркатил Лориехтах. Оттук уматык бутурогор токтотокко уу суунун 400 тынча тонна кериңе чок тирдилдикте аттен 72 бирганы тагылынган. Оттун убага соттук уланымдан 62 бирганын илтилер. Амма итени жаңы үстөргө уу түйөн тийи тахүлөтө Кыргызстандар эрери балыгыны контролдонар. Эти кодду коммуналдын салага кыстыкка белемнүүдө салганан бүгүннөргө бар кошулмай оттулууга. Екатерина Мосова, Мария Иванова, Василий Слепцов, Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Саха Тривинте, Вихе Бүлү, Чекускай. Балаганы ен үз күнүттен сааламыты болжох инине ага быбар булаанынан ытыллар. Республикага орду котулуустарга ыра хаяна суола ийе мөлтөк участоктарга быбар бутүүмөга эрдеттен терилден ытыллар. Абыйлуугун майер национальный бөһөлөк табастадыргар биги улустагы корреспондент сыртта. Бүгүнкү күндө ага тургунан ырак сылтар участоктарга улуу сүрдүнөн 4дөн 1 быбардачы болжогон энине коластаты. Быбардыр участоктар камыгыялара вертолетунан, моторунан, ырак табаһыттар балыксыттар участоктарга үлелетилер. Үч номерде кирген тагы быбардыр участокка Овсая 364 быбардачы бар. Билиңе тургунан бу 90 участок бетеге сылдыбыт. Ол курдук сетте Рыболовецкая участокка кыртыбыт, онна 1 оттур участокка кыртыбыт. Бу 90 участокта табаһыттар болулар. Апора табаһыттар ыстадаларын кыллах 2 участокка 9 кеге коластата. Маннадага тенеттекке суолу ийе суох төгөрүк сылыбыга айылгалын алтыгар, отудойду ковун жонугар, Быбардырга септе кусулу биетерилерин табаһыттар быбар кымыятын үлөттөрө белетилер. Ии, майор национальный нэхлеген участковая комиссията элбак болжон иннигер быбардагына элбак участогу кабабыт. Бия кабир төлөт келен бу табаһыттар быбардатар бетегер условия налыктата. Айанын өттөк суулу ийе суук участоктарда олорор үлөнүр жөн. Болжок нине коластырга урку алгастарын таба өйдөн. Dokumonların, pasportların, beylerin kıtta ilce sılcalara kaygallak sol. İti kurduk bu harılak bu bardarga bolcak ninağı kolastahın, bir terehin nehtik, sergehtik bola durar. Ekaterina Salomova, Saha Televidiniyata, Abuy.
Bugün Sakar Respublikatın Nildar Khanın ebehinin bıstak kemnet olarak çığı gor barisat, suntaralı uygar ülelete. Mağnay Salayatçı Respublikağa sağlamıt beteren sılınan Ağaday Düseridin Kıttılağay Trofim Jurkov bugün oğluğun kıtta biliste. Ondan salgı Igor Barisov nehlenen kıtta kürsüste. Suntartan Orgazı Xarova. Nehlenen kıtta kürsüyüge oluqtahtır samay kıhılqalağ bu prostorun uçastaktağı balığa tututun ıras ondan kaççılığını tırorustular. Действительно, эта больница, мы знаем, что она нуждается в достаточно серьезном, наверное, пересмотре, вообще ее строительство необходимо. Да? То есть сегодня решение одного вопроса просто на капитальный ремонт проблему не решит. Необходимо строительство участковой больницы, та, которая бы соответствовала и от тому, что вот отдаленности, да, от центральной районной больницы, и, конечно, по просьбам населения, эта просьба уже звучит достаточно давно. Республика салтаты осколалары уғиянлары тұтуыны ұраты болғамтыға тұтар. Игор Борисов лоб көрді кекті сыллағыта, әлгейге саңа сколы көміс сұбайытын өрән небіт сергер, бүгін керек үстейлақ анығырды білгі толыры петтер саңа өрек күхата, дендейді. Оскола тутунун хачысыбытын отобенц плюс качы дегеаны бит. Бұл қолан қаған ағылығы. Алтынне 10 күндер бітіріп еттелдер, олған мөлеттен. Бұнан бұйымқа наяп 11-лер болықтақ, бұнан уже 2 шепетін осколаға өрінер күнді күнді. Эрекке селгей сиригер республика үддігі салая чыта өссі бір өрюлақ түген керехетінен болла. Улахан учутал Борис Андреев үті атыгар айылға музейін саңа жетін көміс сыбайыта тұрорулынна. Маға өте олыс Улахан жет ұтыларын күлді көлбарды специализированный музей жауабарудыванила ағын ханалы білін өте анығылы болуқтақ болады. Элгейлер сайды саңа күнін әріллақты көрсілдір. Кеннер салая чытыла тұлғы бұрағылы батын білелер. Өлгі Захарова Роман Уарап, Сақа Телевиденеті, Сонтарулуға. Бүгін жүк үскай қорат, песнен адағы сколатығар саңа оғы площадқатын арайдылар. Оғы сайды ұтығар сыңаланын атарарығарына мүтті үлгей Игор Борисов. Олырыр сейтуп сары программатын олықтауын туынан яғырылығырын үліға кейді. Оңыру ғызылының бір үлдіпет саңа тұту ұраты тұпсай көстілі үйерін әтшілер, ұчуталылар, түріппеттер дә бұй үрілі әқтігені кәтеспеттер әратан, аны білеген спортивна чіпчалары да байырға саңа таланырар ерге бәлеметтен үрілерін үрлігінділер. Білетәнетті қа бұғы плашат қата Сақа Республикатың ел түмен мұнян депутатын Игор Никитин көғіләгінінен тұтылынна. Бұлырын Игор Юрьевич бейгі осколы бұтығар кәлігінден маңдық бұна бірезіній оқырыққа площадқылы оқырық бұттейбітті. Ондығын тұлығар тұрда жәмі бейгі сүрдіған өрі бұт, онына Игор Юрьевичке ұлаханның мақтана бұт. Бұл площадқа бейгі қыра састағы олыр бұтығыр ордық надалақ кенілер жонырын өректерін кенілеріттен, жарықтарын кенілеріттен, төріпіттерін кетеғелерігер олық болар, оны мұнда тақсаны сібейхе салғынға, сылас кейімге, конечно, үйрелер, көдерлер, сүйрелер ұжы білеген еттен. Сақа сергерттерілер, Бриллианна, Коча, Бұрайығы, Омуқ дойдутын инвестордары сергейлер, оны үбілерге білімнерден, промышленность министері Андрей Панов бүгін сұрналыстарға етінерді. Бұ Бұрайық алмағы күрілір, оны ювелирнай, оңықтарынан жарықтанар терілтелерге административнай мәйдері соғын ұруқтақ, етенне сүріне, нолуққа чапчатіне алықтақ. Россияға бұ сала кәскелін бүгін жекускайға аан дойдутамнақ конференцияға жүлестілер, маннараз дойдуттан бойгаға сүрінақ бөдің компаниялар, Сақа сірін Бриллиант, көміс оңырық терілтелер салаячылара, бұлас органларын бірісті бітелдері күтінділар. Қолыбыр араптар қолбағықтақ, эмираттарыттан кәлбет алмаз терілтетін үліхеті, жүттендірі кумар, Сақа сірге ұтылар Бриллиант, неделетін Дубайға мен ұтарған әтекелерді. Сарсынамаға 200 түгілін ләгі кубығар регионалны ат сүрдеті тұлдыға. Республика қаздалы ғұттан етенне Забайкалия білілер көстер сүйрік аттара қығықтарын түйе дистанцияның көрдер өқтірі. Бүгін аттар айыннан кәлілер сарсыны күнге білімнері чүгей. Сүріктер тұрыптаның Лия Станиславская кетен көрді. Сарсын әммәй подромығыр бұғидарынан білі біт, бастың сүйрек аттар, күстерін күйіқтарын қолан оқтыра. Ләгі көбігір ұтылар үткес регионалны тірәйінгі бұйылда бәлем үшігей. Солтата жән бұй бұл регионалны жән мәнік сымысылағы орды бұтта. Қалары бұл сақайды түрәбеттір, например, полукроныдар. Онына Азабайкальский край полукроныдар түрәндер, олары күтті. Қадыры үшін ставқы көрдік, антақ условия, оны бұй условияттір, өскәрі сылғылар. Ләгі құбығыр анан менен Забайкалиеттен бастың үш атынылды Ачир Пагмаев айыннан келлі. Вон рыжая кобыла Белифа, она годовичкам там бегала два раза, и две первых места. Сейчас недавно 4 скачки подряд она выиграла.
İki tüyünce 400 metre distansiyaga Ras Khannaq Angliske barodattarga yühe bülütten majestik kütünlüğe. Bilgin kenine hangalas nümügüdüger Anjelika Neustroeva görüristler. Ama Uluğunat Federasiyeta Ruslan Eremeyevş Fidotov. Көгөлөндөр сылайы ыдылдар. Мен 2-нче 12 жылда халеди кага ден кета каппын келдер ажыбыдым. Манна. Местелен бар бутамия. Олеген баланы кулубур бей каңластан хаҗар жоннор. Бу урактан да хаҗар жоннор кулубура леге ден представление же бар. Сырсын кия ханлык сүрүк ат бастан леге кубагын сүрүн бирейинларын көрөстә келер битегерин рабыт. Лия Станиславская, Илья Лукин, Сахатели Бейдинета, Анна. Участка таксар сахалсын умутманны салгы берени Влад Давыдов ытар. Аны сафикке көсө халере.